Embaixadór Emiradu Árabe Unidu ba Repúblika Indonézia, Timor-Leste no ASEAN, enkontru kortezia ho Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, hodi diskute kona-ba kooperasaun servisu entre rai rua. Iha kuarta dadeer ne'e, Embaixadór Emiradu Árabe Unidu ba Repúblika Indonézia, Timor-Leste no ASEAN hala'o enkontru kortezia ho Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, hodi diskute kona-ba kooperasaun servisu entre rai rua. Durante sorumutu entre diplomata husi Emiradu Árabe Unidu ho Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente ne'e mós nu'udar parte ida atu kontinua hametin relasaun bilaterál iha área oioin. Emiradu Árabe Unidu durante ne'e fó apoiu signifikativu ba Timor-Leste, liuhusi investimentu estratéjiku, diplomasia ekonómika no kooperasaun foku ba dezenvolvimentu infraestrutura no diversifikasaun ekonómika. Daudaun ne'e, Estadu Emiradus Árabes Unidus mós atu harii dormitóriu ba estudante feto sira. Tuir planu, konstrusaun ba dormitóriu ne'e sei iha kuartu 500 no durasaun ba konstrusaun tinan ida ho balun. Ader Ximenes, Simão Ximenes, GMN.